Nina salimu mabibi na mabwana. Nina salimu wanaume na wanawake. Shauri ambayo ninatamani kushauri kwa siku ya leo kutokana na habari ya wake na waume, mabibi na mabwana. Ni kusema mama, kama baba alijitoa kwa kukutoa kwenu na kukuleta kwako na kwake, haikukuwa juu ya kumpikia chakula hapana, kwa sababu kabla hamuyajuana naye alikuwa nakula. Mama, kama baba anaweza kuwa alikutoa kwenu kukuleta kwake, haiko juu ya kumfulia manguo wala kumwekea mali yake hapana. Kusema mwanamke wakati unapoolewa usifikiri kusema ukijua kupika, ukijua kulisha mume wako, ukijua kumvalisha, ukijua kumfulia, kumtengenezea mavazi, pale deja unakuwa mwanamke wa bwana hapana. Kwa sababu haya mambo hata mama yake, dada zake walimfanyia. Ni kusema kitu ambacho kinasukuma mwanaume kuoa, alama ya kwanza ni stabilite ya relation sexuelle. Ni kusema mwanaume anaoaka juu akuwe stable mtendo ya ndoa, asiwe tena mwanaume wa kuhangaika huku na huku. Kitu kia pili, alama ya pili ambayo inasukuma mwanaume kuoa ni kutafuta kuwe autorite. Juu wakati angali mwapo, ata akuwe je, ata kuna niveau d'étude gani, ata kuna possibilité gani, mpaka pale hayakuwa autorite. Kitu ya tatu ni kutafuta respect. Ni kusema mwanaume kama angali kwapo, ata akuwe na nini, hawezi kuwa na respect tanke hayakuwa mwake. Na alama ya kufuata ni kutafuta salama na furaha. Sasa kitu kia ajabu ni hiki, mama, usipofanya haya maneno, tambua kusema we hauko mwanamke wa bunyumba, haustahili kuolewa. Mimi nilioa juu ya kutafuta respect. Wa kwanza kuniharibishia heshima kubatu ni we. Ni kusema tunaishi na we lakini haupende kuishi kwa nyumba. Na ukiona mwanamke anaanza kuweka mabariere juu ya tendo ya ndoa na wewe ulimuoa kusudi ukue stable mu relation sexuelle, tambua kusema huyu mwanamke akupende. Ukiona mwanamke anakuvunjia heshima maana yake akupende. Ukiona mwanamke apende wewe uko autorite kenya anataka njoo kile kifanyike mu nyumba, yua kusema haukuoa na haujaoa bado. Kama we mama, hizi alama ambazo naonyesha hapa haziko ndani yako, piganisha ziko ndani yako. Usijihesabu kusema kwa kubunyumba na utaanza kulilia mwanaume akuweke sasa vile mwanamke kubunyumba, ijapokuwa maisha yako wewe unaishi sawa sawa na mwanaume. Zingatia ya maneno vizuri. Kama unapenda kubaki kubunyumba, kama unapenda kuishi maisha ya furaha ndani ya bunyumba, inabidi utafute respect ya mume wako, uilinde bien. Inabidi kuweka stabilite ya tendo ya ndoa, umwachie access alioa juu asihangaike tena, na vile vile umwachie ile madaraka yake, kwa sababu yeye ni autorite na wewe ni soumission. Mama, acha kujifanya panafasi ya papa kwa kuishi, lakini uko na hitaji kenye kinaweza kuwezekana kwa mwanamke. Natoa tu shauri, sikumbane na wewe. Usipozingatia ya maneno, usalama hautopata kudunia wala kumbingu.